Projeto kot sepi tol. Nah gimana kabar ada PS aja bukan sama bude bit. Hehehe. Keripnya buku terlupakan gimana kabar Kasma? Kabar bapak dulu zaman ini sehat aja walaupun ada agak sakit sedikit. Tadi guys batuk. Belum minum pak. Oke lanjut. Yang ulang tahun kali ini yaitu Azukia de Bengko. Aku ucapin selamat ulang tahun ya engkau, semoga panjang umur, sehat selalu, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, dan makin cetar lagi. Ini kabar belet, bener guys, belet ini kabarnya. Aduh, ini baru enggak boleh. Nonton boleh lah, belum main sama sekali. Oke lanjut. Boleh kali ya, keren gitu sama minggu ini anjay. Oke pantun. Minum obat setelah makan meskipun pahit seperti jamu. Pantun ini aku persembahkan sebagai hadiah ulang tahunmu. Asoy serepet Deskia. Kalau aku sedang rekam videonya kan, tolong BGM nah dimatiin dulu yang kedengar suara kayak ini. Oke batuk mulu dari tadi. Contoh masuk kurang sehat, aku mau ambil air dulu sebentar doang, nanti balik lagi. Bentar guys, ambil air dulu. Ayo guys, airnya udah dapat belum apa-apa. Bentar, pantun udah enggaknya kan, pantun udah. Oh ya, sambil aku minum air dan nggak betul lagi macam tadi. Agak mendengar dikit, sorry aku lama ambil airnya ya kan. Maklum namanya itu OP pasti ada kebersihin sendiri. Oke segini aja tuh video kali ini. Kalau kalian suka jangan lupa push like dan seperti biasa ya, mau subscribe dan subscribe nya gak hangus sama yang berbeda semuanya ke subscribe langsung tembusin 400 subscriber. Setelah 400 subscriber aku bakalan mandi lumpur bersama jandaku sendiri. Canda. Kita bertemu lagi di next video. Say goodbye. Selamat.